25 tarík Ogost 2024. Aijja din ibá eriya. Añárálla, añára Ruáingga zatilla hala din, dilla hala din. Añárar beci Ruáingga ókkol aijja dinor mazé, din ibár mazé mari félaiye dé, 2017 mazé. Fura Arkanor mazé aijja Mondu, Busidong, Rasidong. Ín town ín beggínor mazé, Momra, ín town ín beggínor mazé beci Ruáingga ókkol mari félaiye dé din, hala din, añára Ruáinggalla hala din aijja. Ei 25 Ogost hoiyóre añára Ruáingga ókkole aijja hala din hoiyóre, beci kemot fura duniyar mazé zedún Ruáingga ókkol asé, ín beggíne maner hala din hoiyóre. Te onorá yó kiyal rakíba, diyan rakíba. Abar 2024ot aiyóre bosór ibár mazé yó mac ibá añárálla beci hala din dóilla, ei mac ibár mazé beci manúic, beci Ruáingga ókkol añárar Mondu Busidongottún mori giyé dé, hás gorí Mondur gín añára bídiyo ókkol eçé lot faiyí, sai faijjí, Busidongor mazé honó bídiyo sára honó andahá maijjé dé. Busidongor mazé Monduttún ar beci maijjé, andahá maijjé dé. Kintu gín añára sai no fari, ín Bárot decót no aiyé. Onorá hás gorí beggínolla dua goríba, 25 Ogost 2024. Ibá añárálla hala din dóilla. Hár fottí ek bosóror 2024 Ogost macór, fottí ek bosóror Ogost mac 25 tarík añárar hala din hoiyóre din bodda bodda Ruáingga tonzim ókkol asé, ítara gúcona goijjé, ítara hala din hoiyóre mane. Aijja din ibá añárálla. Toi 2017 mazé beci manúic military hókumote beci añárar Ruáingga ókkol mariyóre fura di félaiyé, gañtot golai félaiyé, ikká golai beci manúic mari félaiyé ítara. Toi 2024ot aiyóre ehón Mog bagiye military ye fúañti miliyóre marer. Beci Ruáingga ókkol mari félar, zalar furar. Kessú doriya faraite morer, kessú musolmane musolmanore dhahati gorí morer, kessú ikká gorí morer, kessú ikká gorí morer, beci Mog bagiye bom mari morer, marer 2024ot aiyóre baade. Toi añárar 2017 lóti ibá añárálla hala din dóilla. Toi 2024ot aiyóre ibá añárálla hala mac, hala mac, hala din dóilla giyé. Toi onorá beggíne hás gorí aijja dua goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár nam Saifullah. Añí Busidongor, Nakkaindong hoó de yíanor. Assalamu alaikum.